Wag na, Boto Check! Ay! King na to! Gumamit ng tao mo. Sabi na hotel, mahalala ng batan. Yan ang button check. Wala yan. Di Honda Rio. Reaction siya, no? Pag walang pari dyan, di mo mapapari yun. Nice. Hoy! Nice head, man. Yuso! Nice grab. Sumo. Gago ka, ha? Oh! Ano? Labas mo! Oh! Hanukin! Sorry, Hukin! Oh! Punish. Hoy. Larong walang diskarte ang po. Ano? Ayan, loko. Ay, ang bigat. Ang bigat! Dapat naisip mo yan bago ka tumalon. Nice headbutt. Headbutt na naman. Ay! Nice fake! Nice fake yan, oh. Ayun na, may super na. Ay! Grab. Loko! Yeah! Yeah! Hanukin! May super. Ay, putang inang yun. Nice anniversary sa Rio, man. Ayun na. Oy! Next one. Oy, sabay pa. Oh! 1-0. Let's go! Hype na hype! Hype na hype! Sumabra sa hype! Sumabra sa hype! Let's go eh! Uwi! Yan na, Lalalala! Grabe! Grabe! Oy! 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 Tangin na natakot sa akin. Natakot. Ay, ganyan pala. Nice counter fighting there. Yan na. Atake, Rio. Defensive sa Peka. Oh, yan na. Huli. Ay, nakita super. Galing! Bawal wake up from Lupe. 1-on-1. Bawal pala yung dito. Kaya ang usad sa ating users. Isang coin. Dapat pala ng coin. Tapos na coin. Yan. Parang di kayo naglaro sa arcade ah. Kunyari pa kayo ha. Nagsiabot kayo dun ah. Nakatambay na arcade na dati. Hindi mga pinipilahan na yung challenger. Nakapila yung token. Pila yung token dito sa dalawang to eh. Deng, natatakot. What? Ayun, agro. Saan ang galaw? Saan ang galaw? Nice bro! Galing! Nice! Hindi pa! Hindi pa tapos! Oh! Oh! Tara! Tara! Oh! Tara! Nice fake! Hoy! Tara! Oh! Galing. May ingat na. Nice armor zone. Nice throw, very you. Oy! Oy! Throw loops! Throw loops! Throw loops!
Hoy, galing! Hoy! Yan na. Nice resort. Hindi pa. Hoy! Ah! Wins the game. Captain. Captain. Again.